Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad khalat min qablikum sunana fil Qad khalat min qablikum sunana فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Qad khalat wa nuzila lan diturunake apa ayat fi hazimati Uhudin ing dalem nalikane keplayune perang Uhud. Qad khalat teman-teman wis lewat, madat wis lewat min qablikum sang sadurunge sira kabeh apa sunanun pira-pira sunnah aitara yang tegese pira-pira dalan fil kuffari dalam wong kafir bi imhalihim kelawan disrandakne wong kafir summa akhadha mongko nuli ngalap sapa Allah hum ing wong kafir fasiru mongko padha mlaku sira kabeh ayyuhal mukminuna wong-wong mukmin fil ardi yang dalam bumi fangzuru mongko padha ningalana sira kabeh kaifa halika priye kana ana apa aqibatul mukazzibina akibate wong kang padha ngorohake Allah ai ar-rusul tegese ngorohake pira-pira rasul akhiru amrihim tegese piye akhire perkarane wong-wong sing ngorohake rasul minalalaki nyatane saking rusak fala tahzanu mongko aja padha sedih sira kabeh li ghalabatim krana ngalahne wong-wong kafir fa ana mongko ta ingsun Allah iku amhilu njrantekake ngenteni hum ing wong kafir li wakti maring waktune wong-wong kafir wong-wong kang ngorohake hada utawi iki iku Al-Qur'anu tegese Al-Qur'an iku bayanun keterangan linna sikadwe manusa kullihim sekabehane nas wa hudan lan dadi pitutuh minad dhalalati sangking kesasar wa mau'idatun lan dadi pitutur lil muttaqina kadhe wong kang padha takwa kabeh kadhe wong kang padha wedi kabeh minhum saking mukadzibin wala tahinu lan aja apes sira kabeh aja lemah sira kabeh atadha'afu dosa aja padha apes sira kabeh an kita lal kufari saking merangi wong-wong kafir wala tahzanu lan aja padha susah sira kabeh ala mangatasi barang asoba kang nanikum ing sira kabeh bi Uhudin dalam perang Uhud wa antum lan halada sira kabeh iku al-a'launa kang luhur bil ghalabati lan ngalahake ala ngatasi wong-wong kafir ing kuntum lamun ana sira kabeh ana mukminina padha iman sira kabeh haqqan lan sak benere wa jawabu lan utai jawabe in kuntum mu'minin iku dalan utuake ala yang atas jawab apa majmu'uma sekabehane barang qablau kang tetep sadurunge syarat in kuntum iyamsas lamun ngenani kum sira kabeh ayusibu tegese ngenani kum sira kabeh bi Uhudin ing dalam perang Uhud apa qarhun tatu luka bi fathil qafi lan diwaca fathah qafi qarhun wa dhammiha lan diwaca dhammai qaf qurhun ajudun tegese rekoso min harajin nyatane saking tatu luka wanawi lan sepadane luka faqad massa monggo teman-teman ngenani al-qauma ing kaum al-kuffar kang padha kafir yaiku wong-wong kafir apa qarhun tatu mislu padane tatune
panganani ira kabeh Bibadrin ing dalam perang Badar watil kal ayam lan utawi mengkono-mengkono pira-pira dina iku nudawi lungu bengake sapa ingsun Allah ing ayam ing tilkal ayam nusarrifu tegese nasar bagi sapa ingsun Allah ing tilkal ayam bainan nasi ing dalam antarane menungso yauman ing dalam siji dina li firqatin kadhe sak golongan wa yauman lan dalam siji dina li ukhra kadhe golongan liyane liya ta'izu darapun supaya bisa ngalap pitutur sapa nas wali a'lama lan darapun supaya meruhake sapa Allah Gusti Allah ilmu zuri ing ilmu zahir alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina akhlasu tegese padha bersihake sapa ladina fi imanim ing dalam imane ladina min ghairihim tenimbang saking saliyane ladina amanu wahid takhiran terpun sapa ngalap sapa Allah minkum sang sira kabeh syuhada ing dadi saksi ayo krimu tegese mulyake sapa Allahum ing ladina amanu bisyahadati kelawan kesaksian wallahu lan halal ta Gusti Allah kula yuhibbu ora demen sapa Allah al-zalimina wong kang padha zalim kabeh ay al-kafirina tegese padha kafir ayu aqibu tegese bakal nyeksa sapa Allahum ing la zalimin wa malan barang yan aimu kang paring nikmat sapa Allah bi kelan ma alaihim ing atase zalimin istidrajun iku bertahap walu mahisalan terkun supaya bersihaki sapa Allah Gusti Allah alladzina waqah amanu kang padha iman sapa alladzina ayu tahiru terus nyucake sapa Allahum alladzina amanu minadzunubi saking dosa bima lan barang yusi bukan nani apa mahum ing ladina amanu wayam haqqo lan rusak ayo likut tegese terben supaya rusak sapa Allah al kafirina ing wong kang padha kafir kabeh am iku bimana bal nganggo manane bal ahasibatum bale apa toh milang-milang sira kabeh nyono sira kabeh antadakhulu ayan toh bakal mlebu sira kabeh al jannata ing swarga walamma bimakna lam ya'lami walamma lam ya'lam lan durung perso sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong akeh jahadu kang padha jihad sapa ladina mingkum sang sira kabeh ilmu zuri ing ilmu zahir mingkum sang sira kabeh waya lama lan dalpun supaya persa sapa Allah as-sabirina waya lama lan durung persa sapa Allah as-sabirina ing wong kang padha sabar kabeh fisyadaiti ing dalem nalika rekoso ing dalam banget rekoso dawe Allah. Ayat ini diturunkan ketika orang-orang Islam waktu perang Uhud itu dikalahkan oleh pasukan kaum kafir Quraisy gara-gara pasukan panah itu turun dari gunung, dari pos penjagaan mereka. Padahal Rasul sudah berpesan, sudah berwasiat jangan sampai turun dari pos-pos kalian apapun yang terjadi. Ternyata ketika sudah kelihatan menang pasukan kaum muslimin, yang di bawah kelihatan mengumpulkan harta rampasan perang,
Ternyata yang dipesankan oleh Allah dilanggar oleh pasukan panah. Mereka ikut turun untuk mengumpulkan harta rampasan perang. Maka ternyata Panglima Khalid bin Walid kemudian memutar menggempur pasukan kaum muslimin dari belakang. Sehingga pada waktu itu sampai Nabi juga kena pukul batu-batu sampai giginya rombol, bahkan mukanya berlumuran darah. Kemudian Allah menurunkan ayat ini untuk memberi mau'izah kepada pasukan kaum muslimin. Qad khalat min qablikum sunanu fasil fardi fanzur kaifa kana akibatul mukadzibin. Sudah lewat suatu sunnah atau jalan sebelum kamu semua, yaitu tentang orang-orang kafir itu. Terkadang Allah menunggu untuk menyiksa mereka sampai pada waktunya. Maka berjalanlah kamu di muka bumi, kemudian lihatlah bagaimana akibat daripada orang-orang yang mendustakan agama Allah. Seperti umatnya Nabi Nuh, umatnya Nabi Soleh, dan lain-lain. Semua yang tidak beriman kepada nabinya, yang mendustakan agama, yang mendustakan nabinya juga kitabnya, pasti mereka akan dihancurkan oleh Allah. Maka janganlah kamu bersedih. Ini Al-Quran adalah penjelasan bagi semua orang, juga petunjuk bagi orang dari kesesatan, juga sebagai mau'izah bagi orang-orang yang bertakwa, juga orang-orang yang takut ketika perang Uhud, ketika mereka dikalahkan karena satu kesalahan. Maka Allah berpesan, maka kamu jangan lemah untuk memerangi orang-orang kafir, juga jangan bersedih karena kamu ternyata bisa kalah ketika perang Uhud, sedangkan kamu adalah yang tinggi, bisa mengalahkan pasukan kafir awalnya. Cuman karena kesalahanmu kemudian kamu dikalahkan oleh pasukan kafir Quraisy. Jika kamu semua percaya atas apa yang terjadi, lafaz in kuntum mu'minin ini adalah yang hak sebagai jawab dari semua yang sebelumnya. Kemudian apabila kamu semua mendapatkan luka ketika perang Uhud itu, kamu kan semua terluka, banyak sekali yang terluka, bahkan yang meninggal. Akan tetapi mereka orang-orang kafir juga sama, ketika perang Badar mereka juga mendapatkan luka dan banyak juga yang terbunuh. Nah, kejadian semacam itu kata Allah itu biasa, artinya Allah menggilir, berputar, ibaratkan roda itu berputar, kadang-kadang di atas, kadang-kadang ya di bawah. Umat Islam juga demikian, kadang-kadang menang, kadang-kadang juga kalah, itu hal biasa. Jadi Allah menggilirnya bagi semua manusia. Tujuannya apa? Adalah liya'lamallahu ladzina amanu, supaya Allah itu melihat siapa di antara orang-orang itu yang beriman, siapa yang ikhlas di dalam imannya. Juga Allah mengambil dari mereka suatu kesaksian. Artinya Allah memuliakan mereka dengan kesaksiannya, karena sesungguhnya Allah sama sekali tidak mencintai orang-orang yang zalim, yakni orang-orang kafir, dengan akan menyiksa mereka pada waktunya. Di samping itu Allah juga untuk membersihkan orang-orang yang beriman,
juga akan menghancurkan orang-orang kafir. Apakah kamu mengira kamu akan masuk surga sedangkan Allah belum melihat bagaimana jihad kamu, juga bagaimana kesabaran kamu? Kata Allah, tidak mudah masuk surga itu kecuali Allah sudah melihat jihad kamu, juga sudah melihat kesabaran kamu. Artinya, bagaimana ketika kamu berperang melawan orang-orang kafir ketika perang Uhud itu, kemudian Allah mengujinya karena pesan Rasulullah diabaikan, ternyata Allah mengujinya dengan kamu dikalahkan orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu, walaupun akhirnya juga tetap menang kaum muslimin. Tapi kan bisa ada dalam keadaan itu pasukan kaum muslimin terdesak, bahkan Rasulullah pun sampai terluka. Itu adalah ujian dari Allah, supaya Allah bisa melihat siapa yang benar-benar jihad fisabilillah dan siapa orang-orang yang sabar ketika diuji oleh Allah. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Walaqad kuntum lan demi yakti teman-teman ana sira kabeh ana iku tamannawna padha ngarep-ngarep sira kabeh. Fi kutata ing dalam lafaz tamannawna hadfu ihdat ta'aini, buang salah sijine tak loro, fil asli yang dalam asline. Ngarep-ngarep al mauta ing mati min qabli antal qauhu, saking sadurunge yen toh ketemu sira kabeh hu ing mati. Haisu qultum ing dalam sekarine ngucap sira kabeh, laitah lana mbok menawa kita yaman ing dalam dina iku kau yaumi badrin kaya dinane perang Badar. Lana la yakti merkulis sapa kita maing barang nala kang merkulis sapa syuhada pira-pira syahide yaum badrin. Faqad ra'aitumu monggo yakti teman-teman wis weruh sira kabeh hu ing mati. Ai sababu tegese sebab mati iku al harbu perang. Wa antum lan halau ta sira kabeh ku tangsuruna padha ningali kabeh ebu soro tegese padha mirsani sira kabeh tata amaluna hale padha angen-angen sira kabeh al hala ing tingkah kaifa hale kepriye hiya utawi perang. Falima monggo krana apa in hazamtum padha keplayu sira kabeh. Wa nuzila lan diturunake apa ayat fi hazimati ing dalem keplayune wong-wong Islam lama usyiah nalikane di kuncorokake anan nabi temen sedina kanjeng nabi iku kutila wis dipateni sapa nabi wa qala lan ngucap lahum maring wong-wong muslim sapa al munafiquna wong-wong munafik ingkana lamun ana sapa Muhammad ana iku kutila wis dipateni farji'u mongko padha bali sira kabeh ila dinikum maring agama ira kabeh. Wa ma Muhammadun lan ora ana ta Nabi Muhammad iku ila rasulun kejaba rasul. Qad khalat kang teman-teman wis sepi ning qablisan sadurunge Muhammad sapa ar-rusulu pira-pira rasul. Afa imata apa toh lamun mati sapa Muhammad au qutila atau dipateni ka ghairi kaya liyan Muhammad ing qalabitum
mongko padha balik sira kabeh ala aqobikum mengatasi tungkak ira kabeh rojak tum tegese bali sira kabeh ilal kufri maring kafir wal jumlatul akhiratu wal jumlatu da jumlah al akhiratu kang akhir yang qala betum ala aqobikum iku mahalu istifhamil ingkari panggonane istifham ingkari aima tegese barang kana kang ono apa mana iku ma'budan disembah fatarji mongko padha bali sira kabeh waman lan sing sapa wong yang qalib kang bali sapa man ala qaibah yang ada semburine man fala yadurra mongko ora bakal mbayani apa balik kafir Allah Gusti Allah syai'an suci-suci wa inna ma yadurru lan angkeng bahayani apa balik kafir nafsu awak dhewe ne man wa saya jazilan bakal bales sapa Allah Gusti Allah asyakirina ing wong kang padha syukur kabeh ni'amahu ing pira-pira nikmat Allah disabati kelan netepi peperangan wa makanalan ora ana iku li nafsin kadhe awak-awakan antamu tayen to mati sapa nafsin illa biidznillah kejaba idine Allah bi qadaihi tegese kelawan qada qadari Allah kitaban halih kitaban kelawan ditulis lafaz kitaban masdarun terkibe masdar ai kataba tegese wis nulis sapa Allah Gusti Allah zalika mengkono qada mu'ajjalan halih di waktu-waktu mu'aqqatan tegese di waktu la yataqaddamu ora iso ndisi sapa wong wala ya ta'akhkharu lan ora iso ngakhirake sapa wong falima monggo krana apa in hazamtum padha mlayu sira kabeh saka perang wal hazimatu lan ahli utawi mlayu iku latat ora bisa nolak apa mlayu al mauta ing mati wasabata lan netepi tetep perang iku layak tau ora medhot apa sabat al hayata ing urip waman lan sing sapa yurid kang ngarepake sapa man bi amali lan amale man sabat dunya ing ganjaran dunya ai jazaa tegese balesane dunya balesane man minasa ing dunya Nukti monggo maring sapa ingsun Allah ing man minha sang dunya ai mata sebarang kusima kang didum apa malau kadhe man wal hazzalan ora ana bagian iku maca kadhe man fil akhirat ing dalam akhirat waman lan sing sapa yurid kang ngarepake sapa man sawabal akhirati ing ganjaran akhirat nukti monggo bakal maring sapa ingsun Allah ing man minha sangking ganjaran akhirat ay min sawabi tegese sangking ganjarane akhirat wasana jazi lan bakal mbalas sapa Allah asyakirina ing wong kang padha syukur kabeh wa qayyim lan pirang-pirang ekam tegese pirang-pirang min nabiyin saking nabi kutilah kang dipateni sapa nabi wa fi qira'atan dalam siji qira'at qatala nganggo lafat qatala wal fa'ilu ta fa'ila iku dhamire qatala ma'al tetep dalam saratane nabi khobaran wadati khobar mubtada utai mubtada khobar iku ripiyuna utawi akeh kasiron tegese kasiron kang akeh jumu'an tegese golongan kasiron kang akeh fama wahanu monggo ora padha jereh sapa ripiyun lima krono barang asoba kang nanihum ing ripiyun fisabilillah yang dalam perang fisabilillah minal jarohinya dan sangking
tatu waktu tilalan dipateni sapa ambiya biro-biro nabine Ribiun wa ashabihim lan biro-biro kancane Ribiun wa ma dha'ufu lan ora apes sapa Ribiun anil jihad sangking jihad wa mastahan lan ora ndipe-ndipe khodo terus ora ndipe-ndipe sapa Ribiun li atuwihim maring mungsuhe Ribiun kama kodene barang fa'altum kang lakoni sira kabeh hina qila ing dalem nalikane diucapake kutila teman-teman wis dipateni sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu lana ala Gusti Allah yuhibbu temen sapa Allah as-sabirina ing wong kang padha sabar kabeh alal balai ing atase coba ayo sibu terus bakal mengganjar sapa Allahum ing sabirin. Dawe Allah walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqauh. Sungguh kamu semua mengharapkan mati sebelum datangnya mati, yaitu ketika kamu mengucapkan kalau saja perang ini seperti perang Badar, maka kita akan mendapatkan kemenangan juga harta rampasan perang seperti yang didapatkan para syuhada perang Badar, atau mendapatkan pahala surga bagi para syuhada. Padahal kamu semua sudah melihatnya bahwa sebab-sebabnya meninggal itu ada juga karena perang, karena terbunuh maka mereka meninggal. Sedangkan kamu juga melihat semuanya, kemudian kamu berangan-angan. Tetapi kenapa kamu semua pada lari? Ayat ini diturunkan ketika pasukan perang Uhud yang imannya masih lemah, yang keyakinannya masih lemah, mereka lari setelah mendengar tentang terbunuhnya Nabi Muhammad SAW. Ketika dikatakan, dimasyhurkan bahwa Nabi telah dibunuh, maka orang-orang munafik berkata, kalau pemimpinmu Nabi Muhammad sudah terbunuh, maka kembalilah kepada agamamu yang semula. Maka Allah berfirman, wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad adalah seorang utusan. Sebagaimana sebelum Muhammad sudah ada banyak sekali utusan Allah. Maka apabila seumpama Muhammad dibunuh atau Muhammad meninggal sebagaimana nabi-nabi sebelumnya, apakah kamu akan berbalik ke belakang kemudian menjadi kafir lagi? Jumlah yang terakhir aku telang qala bi'tum ala aqabikum ini adalah tempat di mana istifham ingkari. Artinya ketika Rasulullah SAW Muhammad itu meninggal, apakah kamu akan kembali menjadi kafir lagi, kembali mau mengangkat Abdullah bin Ubay menjadi pemimpin kalian? Maka barang siapa yang kembali menjadi kafir lagi, itu sama sekali tidak akan membahayakan bagi Allah. Bahkan itu membahayakan kepada dirinya sendiri. Allah pasti akan membalas bagi orang-orang yang bersyukur. Ayat ini turun ketika perang Uhud. Nabi SAW dikatakan sudah meninggal. Sebenarnya ada 2 kali Rasulullah itu diteriakkan Rasulullah sudah meninggal. Itu pertama kali ketika Nabi kena pukul orang kafir Quraisy
kemudian dilempar batu, mukanya sampai terjatuh, sehingga sahabat yang melihat Nabi mengira Nabi sudah meninggal. Kemudian mereka berteriak, Rasulullah meninggal. Kemudian yang dekat dengan suara itu semua mendekat kepada Nabi. Ternyata Nabi tidak meninggal, cuman jatuh, tak sadarkan diri sebentar. Kemudian setelah itu Rasulullah bangkit lagi, kemudian menghimpun lagi teman-temannya, sahabat-sahabatnya. Yang kedua, Nabi juga dikatakan meninggal adalah ketika Ibnu Qayyimah itu membunuh Mus'ab. Mus'ab itu ketika itu dekat dengan Nabi, tapi beliau yang membawa bendera, dikira Mus'ab itu adalah Nabi, sehingga Ibnu Qayyimah mengejar Mus'ab, kemudian memotong tangannya sehingga bendera itu dipegang dengan tangan kiri. Ternyata tangan kiri juga dipenggal oleh Ibnu Qayyimah. Kemudian akhirnya kempit dengan dadanya di kudanya, kemudian ternyata terbunuh. Nah, saat itulah Ibnu Qayyim berteriak, Muhammad sudah meninggal. Sehingga ketika itu orang-orang yang mendengar, umat Islam macam-macam. Ada yang setelah itu semakin gencar bertempur, karena seumpama meninggal juga akan bersama-sama Rasulullah masuk surga. Tapi sebagian yang imannya masih lemah kemudian kendor, takut. Mereka lari mencari keselamatan sendiri-sendiri. Maka turunlah ayat ini, yaitu ada orang itu yang lemah imannya, ada juga yang kuat. Ada yang menambah semangat ketika pertempuran itu sampai titik darah penghabisan. Itu adalah masa-masa paling sulit ketika Rasulullah dianggap sudah meninggal. Tapi dengan dianggapnya Rasulullah sudah meninggal, pasukan musyrikin merasa puas, kemudian mau balik ke Makkah, karena dirasa perang itu sudah cukup, karena pimpinan yang mereka ingin bunuh adalah sudah meninggal. Tapi ternyata Rasulullah tidak meninggal. Yang meninggal pada waktu itu adalah Mus'ab. Kemudian Allah berfirman, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi'idznillah kitaban muajjalah. Tidak ada seorang pun ketika ia meninggal kecuali mendapat izin dari Allah atau mendapatkan qada qadar Allah, dan itu sudah tertulis jelas, waktunya juga sudah jelas, meninggalnya seperti apa juga sudah jelas. Semua umat manusia itu meninggal karena sudah ditentukan oleh Allah catatannya maupun waktunya. Maka barang siapa yang menghendaki amal perbuatannya untuk balasan di dunia, maka Allah beri mereka dengan balasan di dunia, tetapi di akhirat mereka tidak akan mendapatkan apa-apa. Tapi barang siapa yang amaliyahnya berperang itu hanya semata-mata karena Allah untuk mendapatkan pahala di akhirat, maka Allah akan memberinya pahala di akhirat kelak. Dan Allah akan membalas bagi orang-orang yang bersyukur. Allah berfirman, wa kayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyun katsir, bahwa sesungguhnya sudah banyak nabi-nabi juga umat-umat sebelum nabi yang jumlahnya besar sekali. Mereka tidak merasa takut ketika apapun yang terjadi kepada mereka, ketika mereka berperang fisabilillah, baik itu luka maupun terbunuhnya para nabi juga sahabat-sahabat mereka. Mereka tidak lemah dalam berjihad dan mereka tidak
merendah atau tidak tunduk kepada para musuh-musuhnya. Seperti orang-orang yang masih lemah imannya ketika Nabi dikatakan sudah meninggal, mereka tunduk kepada musuh. Itu adalah tidak sesuai dengan iman umat Islam yang sebenarnya. Dan Allah sesungguhnya mencintai orang-orang yang sabar, yang diuji oleh Allah. Terutama ketika perang Uhud itu tadinya sudah menang kemudian dikalahkan oleh pasukan musyrikin, itu adalah ujian dari Allah. Allah lebih mencintai orang-orang yang sabar. Wa ma kana qawluhum illa an qulu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Wa makanalan ora ana iku qaulahum ing ora ana iku qaulahum ucapane ladina amanu inda qadri nabihim ing dalem nalikane dipatenine nabine mukminin ma'asabati ing dalam sartane tetep perange mukminin wa sabrim lan sabare mukminin illa ang qaulu kejaba yen to padha ngucap sapa mukminin Rabbana do pangeran kita ighfir mugi ngapura panjenengan lana dhateng kita dzunubana ing dosa-dosa kita israfana lan laluyan kita tajawuzana sing nglewatine kita al hadda ing batas fi amrina ing dalam perkara kita idanan krana ngidini di annama kelawan temen sedene barang asoba kang ngenani hum ing mukminin iku lisu ifilim krana olone penggawane mukminin wahad man lan krana nglewati ngani ngoyo li angpusim kadhe awak dhewe mukminin wasabbit lan mungkin netepaken panjenengan angkul damana ing dalamaan kita bilang kuwati kelan kekuatan alal jihad yang atase netepi jihad wangsur lan mungkin nulung panjenengan ing kita alal qaumil kafirina ing atase kaum kang padha kafir kabeh. Fa'ata mongko paring hum ing mukminin sapa Allah Gusti Allah sahabat dunya ing ganjaran dunya an-nasra ing kemenangan wal ghanimata lan harta rampasan perang wa husna thawabil akhirati lan paring kebagusan ganjaran akhirat ay al jannati tegese untuk swargane Gusti Allah wa husna tafadduli lan baguse keutamaan fongkal istiqaqi endal sa'ndure amrih ngahaqi wallahu lan halau ta Gusti Allah yuhibbu demen sapa Allah al-muhsinina ing wong kang padha bagus kabeh ya ayyuhallazina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ing tuti ulaman padha taat sira kabeh alladzina ing wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladina fima ing dalem barang ya muruna kang padha perintah sapa ladina kafaru kum ing sira kabeh diklan ma ya rutu monggo bakal bali sira kabeh ya rutu bakal mbalekake sapa ladina kafaru kum ing sira kabeh ala aqobikum ing atase mburi ira kabeh ai ilal kufari tegese mbalekake kafir fatang qoli monggo bakal bali sira kabeh khasirin hale padha rugi kabeh balillahu balai Allah iku ngolakum bendoro ira kabeh tegese kang nulung ira kabeh nasirakum
Nasirukum tegese kang nulung ira kabeh. Wa huwa utai Allah iku khairun nasirina. Sak bagus-bagus edat kang nulung. Fa'ati mongko padha taat sira kabeh ing Allah. Dunahum dudu wong-wong kafir. Sanurqi mongko bakal maringi, bakal nibake sapa ingsun Allah. Fi qulubil ladzina ing dalam atine pira-pira wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladzina. Nibake al-ruba ing ndredeg disukunal aine kelawan diwaca sukun aine wa dhammiha lan dhumai ain ar-ruba al-khawfu tegese wedi wang qad azamu lan demi yakti teman-teman podo nyono ba'da irtihalihim ing dalam sa'wuse budalane ladina kafaru min Uhudin sangking perang Uhud halal udi ing atase bali wa isti'salil muslimina lan Arab numpas wong-wong Islam faro abu mongko padha ndredeg sapa wong-wong kafir walam yarji ulan ora padha bali sapa kafir bima lan barang bima sebab barang asyraku kang padha musyrik sapa ladina kafaru bisa babi isyrakim tegese lan sebab kemusyrikane ladina kafaru musyrik billahi lan Allah malam yunazzil ma ing barang lam yunazzil ora bakal nurunake sebab Allah bilan ma sultanan ing kekuasaan ing hujjah hujjah dan tegese hujjah ala ibadatihi ing atase ibadahe kafir wawa utawi ibadah kafir iku asnamu pira-pira berhala wa ma'wahum lan utai panggonane kafir Quraisy iku annaru neraka wa bisa lan sa'ala-alai apa maswa ay ma'wa zalimina tegese panggonane wong kang padha zalim kabeh ay al-kafirina tegese wong-wong kafir kabeh iya iku neraka dawe Allah bagi orang-orang yang mukmin tidak ada ucapan mereka kecuali berdoa. Mereka mengatakan, wahai Tuhanku, ampunilah dosa-dosaku dan berlebihanku ketika melewati batas, yakni mengabaikan perintah Rasulullah ketika diperintah untuk menetap di pos masing-masing. Kami melewati batas. Ampunilah dosa-dosa kami dan kuatkanlah kaki kami ketika kami sedang berjihad di jalan Allah, dan ampunilah dan tolonglah kami dari orang-orang kafir. Maka ketika itu Allah pun memberi pahala bagi mereka orang-orang yang beriman. Dengan doa mereka Allah memberi kemenangan juga ghanimah, harta rampasan perang. Di samping itu Allah juga memberi pahala di akhirat, yakni dimasukkannya ke surga Allah. Itu adalah melebihi hak yang seharusnya mereka terima. Dan Allah lebih mencintai orang-orang yang baik, orang-orang yang muhsin. Jadi mereka umat Islam ketika perang Uhud, ketika sudah merasa terdesak, bisa dikatakan sebagai kekalahan
Kalau saja seumpama orang-orang kafir Quraisy itu tidak mendengar bahwa Rasulullah sudah meninggal, mungkin mereka tetap akan berperang terus. Mungkin umat Islam bisa terdesak. Maka ketika itu umat Islam berdoa, Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Maka seketika Allah mengabulkan doa orang-orang mukmin ketika itu, maka Allah memberinya pahala di dunia, mereka tetap mendapatkan kemenangan juga harta rampasan perang. Di akhirat mereka tetap akan mendapatkan surga Allah, karena sesungguhnya Allah selalu mencintai orang-orang yang baik, orang-orang yang beriman. Kemudian Allah berfirman, Ya ayyuhallazina amanu in tuti'ul ladzina kafaru yaruddukum ala aqabikum wa tanqalibu khasirin. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu mengikuti ucapan orang-orang kafir, maka mereka akan menjerumuskanmu kepada kekafiran. Terutama ketika mereka mendengar Rasulullah sudah meninggal, kemudian orang-orang munafik mereka berkata, kembalilah kepada agamamu yang semula, karena Rasulullah sudah meninggal. Marilah kita berhimpun kepada pemimpin kita sebelumnya, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul, yaitu dedengkotnya orang munafik. Pada dasarnya mereka orang-orang munafik atau orang-orang kafir itu ingin mengajak orang-orang yang sudah beriman untuk kembali menjadi kafir lagi. Maka ketika kamu mengikuti ucapan-ucapan orang kafir itu, kamu akan kembali ke hadapan Allah dalam keadaan rugi. Ingatlah bahwa Allah lah yang menjadi penolongmu, dan Allah lah yang sebaik-baik penolong. Tidak ada orang kafir atau selain Allah bisa menolong kepada umat Islam atau orang-orang mukmin. Maka taatlah kepada Allah, takutlah kepada Allah. Maka Allah akan menjatuhkan di hati orang-orang kafir rasa takut yang berlebihan. Karena pada dasarnya ketika orang-orang kafir itu mau pulang dari perang Uhud, ternyata ada kabar bahwa Rasulullah sebenarnya belum meninggal. Berita itu sampai kepada mereka sehingga mereka pengen balik kanan, pengen menyerbu kaum muslimin lagi. Untuk tujuannya adalah untuk membunuh Rasulullah. Tapi Allah jatuhkan di hati mereka rasa takut, sehingga mereka tidak jadi kembali ke Madinah untuk menyerbu Rasulullah, untuk menyerbu umat Islam. Kemudian karena kemusyrikan mereka, Allah sama sekali tidak menurunkan hujjah tentang ibadah mereka, tentang keberadaan mereka, sehingga mereka tetap kalah dengan hawa nafsunya sendiri, kalah dengan rasa takut yang diberikan oleh Allah, sehingga mereka tidak kembali lagi ke Madinah untuk menyerbu Rasulullah. Padahal mereka sebenarnya sudah ada niatan untuk menyerbu umat Islam lagi. Tapi Allah turunkan rasa takut itu di hati mereka. Itu juga karena kemusyrikan mereka. Dan sesungguhnya tempat mereka adalah neraka. Dan itu adalah tempat sejelek-jeleknya tempat, seburuk-buruknya tempat adalah neraka. Dan itu adalah tempatnya orang-orang yang zalim,
artinya orang-orang kafir, terutama pada waktu itu adalah kafir Quraisy yang mempunyai niatan untuk membunuh Rasulullah SAW. Demikian cerita pada pagi ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.